يعطيكم العافية. اليوم بهذا الريكورد رح نشوف نحن وياكم إذا الله راد l'exercice numéro 2. Donc, un extrait de compte résultat de notre entreprise est présenté ci-dessous. Donc, premièrement, في عندي أكيد الcompte résultat est formé des deux parties. Première partie, les parties charges. يلي هن charges d'exploitation. عندي l'achat de marchandises 215 000. عندي الvariation des stocks 1200. achat de matières premières ما عندي autre achat et charges externes ب 5000. عندي impôt, taxes et versements assimilés ب 26 000. salaire et traitement 98. charges sociales 46. وعندي les dotations aux amortissements sur immobilisation. dotation aux amortissements sur immobilisation, dotation aux dépréciations mandées sur actifs circulants est égal à 6000, dotation aux provisions 3200 ou autres charges 1340. Le total des charges هو 404 580. أكيد هون عاطيني الريزلtat pour l'exercice N seulement، يعني ما عندي مثل الإكزرسيس يلي قبله année N-1, année N, عندي seulement pour l'exercice N. Les produits, كمان عندي seulement les produits d'exploitation يلي هن vente des marchandises 512 000 وعندي كمان les subventions d'exploitation 8460. Donc, le total هو 520 460. دونك كل البقية كل الاليمونات البقية ما بقلبهم شيء. اوكي دونك اكيد les questions هن 3. déterminer la marge commerciale et le taux correspondant. Taux moyen du secteur d'activité est de 49%. Donc بدنا نطلع المارج كوميرسيال وبدنا نطلع taux de marge commerciale. Question numéro 2, calculer EBE. EBE, كلكم تعرفوا يعني l'excédent brut d'exploitation. Et le taux de profitabilité. Taux de profitabilité ou ratio de profitabilité هو le taux de la marge brute d'exploitation, sachant que celui de l'exercice N-1 هو 20%. Ou أكيد question numéro 3, commenter les indicateurs de gestion. Donc, un des exercices de 3 questions. Exercice de 3 questions. بالمبدأ هين يعني الدوني تبعوله très simple. أكيد منها مثل الدوني للإكزرسيس يلي عملناه السيانس السابقة. عندي année N seulement، ما عندي année N و année N-1. La question numéro 1, donc calculer la marge commerciale. أكيد لما بدي أعمل calcul للمارج كوميرسيال بده يكون عندي الcoût d'achat des marchandises vendues CAMV. donc رح ننزل للsolution. donc le calcul ou l'évaluation de la marge commerciale nécessite أكيد مثل ما كنا عم نقول le calcul de coût d'achat des marchandises vendues هو CAMV. الأكيد le coût d'achat des marchandises vendues هو l'achat de marchandises plus ou moins variation de stock. donc بنطلع على الدونnées l'achat des marchandises هو 215 والvariation des stocks هو 1200. donc CAMV هو 216 et 200. donc بعد ما طلعنا ال CAMV المارج كوميرسيال مثل ما كلكم صرتوا بتعرفوا هي le vente des marchandises moins le coût d'achat des marchandises vendues. donc est égal à 512 000 moins 216 et 200. donc la marge commerciale est égale à 295 800. donc très simple. أكيد المارج commerciale مثل ما كنا عم نقول هي le vente des marchandises moins coût d'achat des marchandises vendues. أكيد
taux de la marge commerciale هو شو؟ هو المارج كوميرسيال مثل ما بتتذكروا بالراسيوات اللي أخذناهم بالكور. taux de la marge commerciale هو المارج كوميرسيال sur les chiffres d'affaires fois 100. Donc هون إذا منا واضحة عندكم marge commerciale sur chiffre d'affaires fois 100. Donc le marge commercial طلعناها هلا. le chiffre d'affaires d'après la donnée هو 512 000 هو le vente des marchandises. OK, donc le chiffre d'affaires هو 512 fois 100. Donc تطلع 58%. OK, donc le taux de la marge commerciale هو 58%. OK, donc هيدا الكيستيون نمرو 1. OK. أكيد هلا بالبارتي أو بالكيستيون الثالث قايل لي كومونتي لي زانديكاتور. دونك بدي أعمل أناليز بالكيستيون الثالث. دونك التو هون هو 58% وكان قايل لي دابري لا دوني de l'exercice إنه التو موين دو سيكتور d'activité هو 49%. أوكي، يعني السيكتور d'activité هو ذاته لهي الانتربريز التو تبعه الموين هو 49%. التو عندي بالانتربريز تبعه طلع 58%. دونك أكبر من التو موين دو سيكتور d'activité. دونك هلا بالكيستيون الثالث نعمل أناليز. Question numéro 2, il faut calculer l'excédent brut d'exploitation et le taux de profitabilité. أكيد عطيني le taux de l'exercice N-1 هو 20%. أكيد تطلع هون التو وبقارنه مع l'exercice N-1 وبعمل أناليز لحتى أشوف كأنه بهيدي السنة الترافاي est rentable ou non. Donc, premièrement, il faut calculer l'excédent brut d'exploitation. أكيد كلكم بتعرفوا إنه l'excédent brut d'exploitation هو المارج كوميرسيال بلس les subventions. هو المارج كوميرسيال يلي طلع معنا قبل شوي بلس les subventions d'exploitation moins les consommations de l'exercice en provenance des tiers يلي هن الأوتر achats et charges externes moins impôts, taxes et versements assimilés, moins les charges de personnel et les salaire ou les charges sociales. Donc, nous avons la formule ici, l'excédent brut d'exploitation, le marge commercial plus les subventions d'exploitation, moins les consommations de l'exercice en provenance des tiers, moins l'impôt, taxes et versements assimilés, moins charges de personnel, بيعطيني l'excédent brut. Le taux de profitabilité المطلوب منا, ratio de profitabilité économique أكيد d'après les ratios يلي أخذناهم بالكور هن taux de marge brute d'exploitation. Donc taux de marge brute d'exploitation هن excédent brut d'exploitation sur chiffre d'affaires hors taxe. Donc, taux de profitabilité ou ratio de profitabilité, مثل ما قلنا هن l'excédent brut d'exploitation sur les chiffres d'affaires hors taxe. Donc, l'excédent brut طلع معنا هون 129,260, chiffre d'affaires 512 000 d'après la donnée acquise fois 100, donc est égal à 25%. Donc, le commentaire ou l'analyse de la question numéro 3 قايل لي ici commenter les indicateurs de gestion. Donc أكيد مثل ما بكل exercice نحكي بالdiagnostic financier عملنا الobservation شفنا الأرقام عملنا calcul للإنديكاتور وفينالمون بنعمل أناليز بنعمل الكومنتار يلي مطلوب منا. أكيد le taux de la marge commerciale ici, le taux de la marge commerciale ici nous
constatons que le taux de la marge commerciale de notre entreprise est supérieur au taux moyen du secteur. نحن طلع معنا 58% بالتو moyen du secteur هو 49%. donc التو تبعو الانتربريز هو أكبر من التو moyen du secteur ب 9%. Donc, l'activité commerciale de notre entreprise est donc plus rentable que la moyenne des activités de ses concurrentes. Donc, la politique commerciale menée par notre entreprise s'avère très satisfaisante. Donc, أكيد البوليتيك كوميرسيال اللي عم تعتمدها الشركة هي très satisfaisante. بالنسبة للكومنتير تبعوا التو دو بروفيتابيليتي، أكيد التو دو بروفيتابيليتي ايكونوميك بالأني ان طلع 25%، ودابري لا دوني بالأني ان moins 1 هو 20%. Donc, le taux de la profitabilité économique est en augmentation par rapport à l'exercice précédent, donc زاد 5%. Donc, cela traduit un accroissement acquis de la performance de notre entreprise et montre que sa politique commerciale porte ses fruits. Donc, أكيد la politique commerciale من التو دو مارج كوميرسيال والتو دو بروفيتابيليتي بالأن فينا نقول la politique commerciale de l'entreprise est rentable.